Endilla soóna bazi ól, eçé zaga inor mazé aiyóre bout dhoilla mela soler. Bout dhoilla mela no sole? Ó bazi, age fúintam de, bou zaror loi zan, ítarar mazé ek sátta dhul baijja de. Ya bou zarottú de, taror mazé ek sátta dhul baijja. Baijja né no baijja? Toi ó bazi, manúic uggúattu zaiyóre bóle fusár lodde, hóde uçá to, ítara tara bou ané de dhul baijjar, tuáñttu zor fela mazé, tuáñttu uggúa dhul baijjar, hóde sudir bekuf, ítarar mazé bekuf óiye de, dhul baijjar de. Kiyá? Ítarar mazé bekuf óiye de, dhul baijjar de. Añáttu salak de tolla dhul baijjé de. Kiyá? Tuáñttu salak hoiyó? Hóde 16-18 bosór foijjonto hábai de ibáre, 70 bosór foijjonto hábai bolla tarot de fela faridde no né. Etolla kúci ói dhul baijjé de. Tui ítarat kiyá dhul baijjá? Hóde ítarar mazé bekuf de tolla dhul baijjé de. Endilla mela bicí goré né no goré? Maiyafuaindor górot mela, ó bazi ól, endilla fua hótna goríle mela, fualla, e zobanar mazé boutin marani. Ebbar bóle akikalla ebbar mela, yá bade sunnot goráile ebbar mela, bou aníbar somot mazé ebbar mela. Tinbar. Melar mazé ceçí baçé de uá, ceçí baçé de bazi ól, 50 thikka ceçí, decór mazé basá basá manúic ókkol, beggúnoré dawot de né no de? Dawot de de no né? Ó bazi ól, dawot de de re, mosóitor imam sábore dawot de né? De né, ceçí yián de né? No ká de? Íbattú fusár loi saiyó na. Ó bazi, giya ki? Tui eçé to 500-600 aní ceçí baiththó de dahá zar. Imam sábore dawot diyó né? Hóde no di beça. Kiyá? No ká dos? Hóde imam sábore dawot hondú diyum? Añár góror mazé zaibó de beggún izzot ola manúic, córafot ola manúic. Eçé imam sáb zodi zaile añár ekkán ocórmani no óibo né? Keén hoiyé de fúinno né? Imam sáb tará ocórmani manúic, eçé cómmani maincór fúañti zodi boiyé de óile, imam sábor izzotor háni, añár ekkán ocórmani no óibo né? No. Yián hotá endilla no. Yián hondilla hoi faro né? Zibáye mela goijjé, íte tulibó de hádiya, mela yián háram né hálal? Onorá beddú kiyá no mato? Háram né hálal? Háram. Hárami melar mazé Allar nekkar bonda ókkolore zaito no de. Allar poigambor ókkolore Allaye wohí de fare mana goittó. Folanar góror mazé bát háito no zaiyó, ítar inor mazé milawot asé. Ó bazi ól, eçé to ulamaye keram ókkolólla wohí no aiyér. Wohí zettót mazé no aiyér, ó bazi, ze hána goijjé, tará ta ulamaye keram ókkolóre ekká gorí basaiyóre raké de. Íte buzedde, ulamaye keram ókkolóre dhakile bóle ocórmani ódde. No. Duniyair mazé Allah Robbul Alamine insán banaiyé de, ere bútore beggúnottún aró dami banaiyé de. Zará elóm wala asé, Kurani elóm wala asé, Kurani háfez ókkol asé, endilla alem ókkol asé, tarár ó bazi ól dam hoddúr hoi faro né? Ítarar dam duniyair mazé Allah Robbul Alamine am musolman ókkolottún bicí uore raikké. Ek nombor, Allah Robbul Alamine Jibrilor damore asmanor mazé zedún foricta banaiyé, beggúnottú Jibrilor damore baraiyé. Allaye foricta hodún banaiyé? Duniyair mazé ek binna asmanottú zobinor mazé foricta lame de, ín azinna zagói. Zibá binna aiyóre azinna zargói, íbaye kiyamot aiyé foijjonto abbar duniyair mazé no aiyé. Tóile duniya yián banaiyé óite loi ek binna 70,000 foricta zobinor mazé lamer. Azinna abbar 70,000 foricta ín abbar uçíyore zargói ar hodún aiyér. Ítara tar foddin binna zaibói, azinna aibó din. Zeéttu óite duniya yiánore banaiyé, zeéttu óite raitor dor din banaiyé, éttu óite Allah Robbul Alamine ekkán nezam banaiyé de, binna fozorot hodún foricta ar zobinor mazé aibó, E tunor mazé asmanor mazé hodún fírista uçí zaibói. Azinna abbar asmanottún hodún fírista aibó. Entún duniyaittú hodún fírista asmanor mazé zaibói. Ítara ebbar lamiyóre zargói de fírista íne. Abbar kiyamot aiyó foijjonto bóle duniya yíanore abbar suge no deké. Tóile Allaye fírista hom banaiyé né bicí banaiyé? Edún fírista bananor baade ene bútore bóle beggúnottún aró boro fírista banaiyé de sairgúa. Ek lomboror mazé Jibril Amin, dui lomboror mazé Mikail, tin lomboror mazé Israfil, sair lomboror mazé Izrail. Ene bútore sairgúar bútore abbar beggúnottún aró boro banaiyé de Jibril Aminore. Dui nomborot duniyai banaiyé de ere bútore 360tán dec asé. Howan? 360tán. Ere bútore diyan dec bicí dami. Ziínore dóribar cómot mazé córif dóra foré. Ziínor nam dóribar cómot mazé izzotor lofzó barái diyóre córif fua foré. Endilla howan? Diyan. Ekkánor nam óilde Mokka Córif, ar ekkánor nam óilde Modina Córif. Ítararé cúde Modina hoilé behétarami óibo. Cúde Mokka hoilé behétarami óibo. Ki nam dóra foribó? Mokka Córif, Modina Córif. Allah Rabbul Alamine duniyair mazé mosjid bena goijjé de ere bútore diyan en boro mosjid asé, ziínor nam óilde, ekkánor nam óilde Hérom Córif. Ekkánor nam ki nam? Ziyánore Baitullah buli hoó. Arekkánor nam óilde Mosjide Nobowi. E diyan mosjid iínor damore baráiye. Zehón uggúa Allar bonda Mokka Córifot zaiyóre Hérom Córifor mazé ek wokto numazore adai goríbo, Allah Rabbul Alamine manúic íbare bóle, añáráre mosjid iínor mazé 1 lak wokto numaz foijjé de edún suwab dan goríbo. Tóile ekka ekka dami né bicí dami? Ar ze honó uggúa Allar bonda Mosjide Nobowir mazé ek wokto numazore adai goré de óile, añárar mosjid iínor mazé Allah Rabbul Alamine e mosjid iínor mazé numaz zodi 50,000 wokto forile zedún suwab dibo, Mosjide Nobowir mazé ek wokto numaz forile Allah Rabbul Alamine edún suwab dan goríbo. Tóile mosjid din yíanor dam ekka ekka bicí né bout bicí? Yar fore aiyó, Allah Rabbul Alamine mac banaiyé de ere bútore howa, mac howa, 12wa, ki ki? Ki ki? Ó bazi, musolman ói baade Arobi macor nam ere cótor mazé 90 zone no zane ya. Ehón ki ki hoilé mottor January, February óite cúru goríbo de nam. Muharram, Sofar, Robiul Awwal, Robius Sani, Jomadil Ula, Jomadis Sani, Rojob, Caban, Romzan, Cawal, Zilkada, Zilhijja, howan? 12wan. Ere 12wanor bútore Allah Rabbul Alamine ekkán macore dami banaiyé. Yián ki? Romzan mac. Zehón uggúa Allar bonda Romzan macor mazé ekkán sunnotore adai goríbo, ekkán nofoliyare adai goríbo, Allah Rabbul Alamine manúic íbare foros adai goijjé de edún suwab dan goríbo. Ar zehón uggúa Allar bonda forozore zodi adai goré de óile, Allah Rabbul Alamine manúic íbare bóle 70 gán forozore adai goijjé de edún suwab dan goríbo. Tóile ekka ekka dami né bicí dami? Yar fore aiyó, Allah Rabbul Alamine raitor do din banaiyé de ere bútore, dinor bútore din howan? Ek sóttar mazé hodin? Ek sóttar mazé hodin? 7 din. Ere bútore musolmanolla boro honnán? Cúkkurbar. E cúkkurbar yíanor mazé ze honó uggwá Allar bonda e cómor bútore honó thaimot bóle Allar dorbaror mazé zodi dua goródde óile Allah Rabbul Alamine dua yíanoré firai no de. Ze honó uggwá Allar bonda cúkkurbare jumar nomazor adai goríbo, Allah Rabbul Alamine manúic íbar yar agottún ek cátta foijjonto sogira guná ókkol óiye dé uwá, iínoré Allah Rabbul Alamine maf gorí de félaibo. Tóile dami ne bedami? Rait ókkolor bútore Allah Rabbul Alamine Lailatul Kodororé dami banaiyé. Allah Rabbul Alamine Kuran Pakor mazé formar, إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. Óde ze honó uggwá Allar bonda Lailatul Kodoror mazé Allar ebadot goríbo, Allah Rabbul Alamine manúic íbare 1000 gwá mac Allar ebadot goijjé dé yíattún aró bicí sóab dibo. Tóile Lailatul Kodoror dam ekka ekka bicí né bout bicí? Duniyair mazé Allah Rabbul Alamine nobi ókkol de feçáiye dé bútore beggúnottún aró barik nobi óiye dé. E nobi íbar nam óilde janab Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Tíba ekka ekka dami né bicí dami? Aiyó bela. Allah Rabbul Alamine Kuran zibá hoóra. Aziyar mahafillán kayem goijjé dé, añár boro báiyottún uggwá fua háfes óiye dé yíanolla. Kuran efzó goríyore háfes óiye dé yíanolla aziyar mahafillán kayem goijjé dé. Duniyair mazé Allah Rabbul Alamine Kuran íba nazel goríbar agottún Allah pake Kuranor mazé formar, إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. Allaye hoódde, ó asmán, aññí uggwá Kuran banaiyí, e Kuran ibáre toré dibálla sair, tui ki hoós? Asmane juab der, ó Allah, aññí Kuran ibár bórore cói no faijjum. Zobinore dhak mari hoódde, zobin tui ekká gosí lo. Zobine hoódde, aññí yó Kuranore cói no faijjum. Allah Rabbul Alamine faárore dhak mari hoódde, ó faár, tui ekká Kuranore gosí lo. Asmanore gosáito saiyí no gosé, zobinore gosáito saiyí no gosé, tui ekká Kuranore ekká gorí gosí faribi né? Etor mazé juab dite fare, ó Allah, ze Kuranore asmane no gosé, ze Kuranore zobine no gosé, e Kuran ibáre aññí faáre keéngoríyore gosíyum? No fariyum. Etor mazé Allah Rabbul Alamine Kuran ibáre honíkkare zeto mazé dibálla no far. Etor mazé janab Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame e Kuran ibáre gosí loiye. Tóile hone gosí loiye? Insane gosí loiye. Insane zeto mazé gosí loiye, añára baf murazza, baf zeto mazé góror mazé aiyér, góror mazé uggwá gura fua asé dé, ibáye bafore bára loito zane no za. Bafor gam dekíyore, bafor bol fora dekíyore, fuaye hoódde, ó bazi, bacór fuñza, bostar, danor bosta, soilor bosta ibá añáre de. Fuaye boi faribó né? No faribó. Yar fore yó fuaye hoór, bafe yó hoódde, thík asé, ó fut, lo. Bafe danor bacór matainna ziyán asé, yían fuar hañdot diyóre, ó fut, hoódde, loi za tui górot. Allah Rabbul Alamine Allar nobire hoódde, ó Muhammad, Kuran ibáre asmanoré dito saiyí, asmane no gosé. Zominoré dito saiyí, zomine no gosé. Faároré dito saiyí, faáre no gosé. Tui zettór mazé Kuran ibáre gosi loibálla buliyóre toiyar óiyos, tui Kuran ibáre gosi loibi de hoddúr hoi farer né? إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Hóde Kuran ibá aññí toré diyum de hásá. Bor ziyán asé yían aññí Robbul Alaminor átor mazé rakíyum. Duniyair mazé zedún kafer mucrik ókkol asé beggún zodi ettefak óiyoré e Kuran ibáre zodi hótom goittó saá de óile, Allah Robbul Alamine Kuran ibáre age zendilla accíl borabor endilla goríyoré bair gorí dibo. Kiyóttu bair goríbo? E háfeze Kuran ókkolor sínattu bair gorí dibo. Háfeze Kuranor sínattu bair gorí dibo. Toi e Kuran ibár zoriya, Kuran ibá zettór mazé Allar nobiye gosi loiye, Allah Robbul Alamine Allar nobire en dami banaiye, dami banaiye. Allah Robbul Alaminor kayenatot zedún mokluk asé, in beggúnore zodi ek foldar de dóile, Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamore zodi ek foldar de dóile, hóde Allar nobir folda ziyán asé, yían bari óibo. Tóile ekka ekka dami banaiye, beci dami banaiye. Kiyór zoriya dami banaiye? Kuranor zoriya dami banaiye. Allar nobir hañsé Kuran ibá ainné hone? Kuran hone ainné? Jibril Amine. Allah Robbul Alamine Jibrilor dam baraiye de Kuran, Kuranor mazé baijjé de etolla. Kuran ibáre Allah Robbul Alamine nazil goijjé de, Allar nobir hañsé foóñsaiye de Jibrilor maiddome. Dui lombor mazé Allah Robbul Alamine Mokka Córifor do Modina Córifor dam baraiye de. Ei Modina Córifor do Mokka Córifor mazé Kuran ibá nazil goijjé de etolla. Kuran ibá nazil hoçé óiye? Mokka de Modinar mazé. Baitullar dam baijjé de, Kuran ibá Baitullar mazé nazil óiye de etolla. Mosjide Nobir dam baijjé de, Kuran Córif ibá nazil óiye de zaga yíanot. Ó bazi ókkol, Romzan Córifor dam baijjé de, Kuran nazil óiye de Romzan Córifot. Lailatul Kodoror dam baijjé de, Kuran ibá nazil óiye de Lailatul Kodoror din ratiya. Ere ekkán sual asé. Hóde Kuran nazil óiye de 23 bosórot. Kuran nazil óiye de ho bosór? 23 bosór laiggé Kuran ibá nazil óite. Tóile Kuran ibá nazil óite zodi 23 bosór lage de óile, Kuran ibá cúkkurbare, Lailatul Kodoror din, cúkkurbare, ek dine, ek raite nazil óiye hoó de yían hondilla hotá? Yíanor juab óilde, Allah Robbul Alamin Kuran Pakore Luhe Mahfuzottún ekkubare Kuran Córif gúra ibáre, ebbe samaye duniya ziyán añára asman dekíra, asman yíanor mazé bóle lamaiye de, cúkkurbar din Lailatul Kodoror din ratiya. Allah Robbul Alamine, ó bazi ókkol, Lailatul Kodoror raitore dami banaiye Kuranot baijjé de etolla. Romzan Córifore dami banaiye Kuranot baijjé de etolla. Cúkkurbarore dami banaiye Kuranot baijjé de etolla. Baitullare dami banaiye Kuranot baijjé de etolla. Mosjide Nobire dami banaiye Kuranot baijjé de etolla. Mokka Córifore dami banaiye Kuranot baijjé de etolla. Modina Córifore dami banaiye Kuranot baijjé de etolla. Allar nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dam baijjé de Kuranot baijjé de etolla. Añára góror mazé cúna kini de, ó bazi ókkol, cúna kine de, cúnar fúañti kuttha uggúa no táke? Kuttha ibáre ene zendilla endilla zagar mazé ere né? No ere. No ká ere. Cúnar mazé baijjé de, kuttha dam baijjé de. Cúna bazaiya kuttha dam baijjé de bazi ókkol. Añára yó báfiyóre saiyé na, aziya Kuran ibár dam. Hoddúr de yíanor hotá bad do, Kuranor mazé baijjé de sizor dam hoddúr. Añárar góror mazé boibálla fath hoddúr no banaitó decót? Banaitó né no banaitó? Í gasór né náki luwar? Gasór. Eçé zahánar mazé fanná foredde riyal gasór né luwar? Gasór. Fath honódin asmanor uore tulí aijjé de, éilla háñdir mazé tulí aijjé de asé né? Nái. Ó bázi ól, fath asmalir mazé tulí no farer, takor mazé tulí no farer. Fath banaiyé de gas loi, gas íba loi abar riyal banaiyé. Ó bázi ól, riyaloré honíkkaye meçir mazé ere né? Ere né? Noká ere. Ó bázi ól, Kuran baijjé de hétolla. Kuranor mazé baijjé de hétolla, riyalor dam bari giyói. Ó bázi ól, Kuran ze zagar mazé eribi, riyal yíanoré zaga yíanor mazé eribi. Ó bázi ól, 10,000 tiya, 5,000 tiya diyóre zorfare hóor kini diyé de. E hóor íba zorfaye gat dók ba no dók. E hóor íbare honíkkaye, ó bázi ól, izzotolla buli hoi, córafotolla buli hoi, e hóor íbare honíkkaye takor mazé tulí aijjé de asé né? Asé né? Nái. Ó bázi, Kuran beraiyá uggúa zuzzan asé de uwá. E zuzzan íbare, ó bázi ól, honíkkaye meçir mazé, endilla almanir mazé, endilla feçir mazé félai aijjé de honíkkat asé né? Íba Kuranor mazé baijjé buli hoiyóre takor mazé tulí ere de no né? Íba Kuranor mazé baijjé buli hoi masor mazé tulí ere de. Ó bázi ól, endilla zodi fottí ekkán jinis zodi Kuranot baziyóre dami bonedde óile, ó gura duniyar musolman ól, e Kuran íbar mazé zodi se honó uggúa insán bazedde óile keén dami bonibo fán lager? Dami bonibo né? Aijja añár báiyottún uggúa fua háfez óiye, añár bafottún, añár baforé toó onorá beci sóiyi sinón. Añár bafor nam óilde Moulana Abdus Sobur sáb, zibá onorár hañsé koborostánor mazé gelde bosór Agostor 2 tarík 2025-ot onorár koborostánor mazé fura zindigilla kiyamot aiyé fanolla gosá di félaiye. Añár bafottún honó sommottí no accíl. Honó don doulot no accíl. Añár bafe hoitó de, duniyair mazé añáttun aró tuañgor zodi se saitó mone hoilé, zar góror mazé fañs só fua háfez asé, íte añáttun aró tuañgor ói faribó de. Zar góror mazé howá fua háfez asé? Fañs só. Kiyá? Añára ek kubailor sairjon háfez así. Hozon? Sairjon. Kuthi kuthi tiya tók goi. Íba añáttun aró gorib. Duniyai ekkánor malik bonileyó íba añáttun aró gorib. Añáttun aró tuañgor honnúa, zibár góror mazé fañs só háfez asé. Kuranor dam beci asé. Allah formadde, "يرفع الله الذين آمنوا منكم." Allah Rabbul Alamine insán banaiyé de ér bútore zará iman ainné, insán ókkolor bútore, ó bázi ól, bout dhoilla zat asé. Ér bútore zará foijjé لا إله إلا الله محمد رسول الله, zará kolima fori iman ainné, ítarar morjada, ítarar tobka, zedún gura duniyair mazé insán asé, ó bázi ól, zettór powerful óibo goi, Amerikar raza óiye deri, Londonor raza óiye deri, Briticor raza óiye deri, Raciyar raza óiye deri, Kuriyar raza óiye deri, Malaysiar raza óiye deri, Saudi Arobor raza óiye deri, gura duniya yíanor zodi malik óileyo, zodi se íbattún iman no táke de óile, íbarottún Allah Rabbul Alamine musolman zibá asé, íbar dorozare usol gorí raikké. Rastar mazé añçedde fol, Allar waste kessú 10 tiya do na, Allar waste kessú saáijjo goró na, Allar waste kessú tiya modot goró na hoódde, íba musolman né náki gaire muslim? Musolman, ó bazi musolman íba loi Amerikar raza loiyóre hoddúr becom óibo hoi faro né? Allar nobi jonabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame hañsé ek dinna sahabaye keram ókkol boiça, sahabaye keram ókkol ki? Boiça. Allar nobir samnottún uggúa manúic añçiyóre zargói de. Matár mazé sul asé de horinga. Endilla thengor mazé sendal nái. Bazu gat diyé de fara, longi findé de fara. Endilla uggúa fola sola manúic añçiyóre zettór mazé zargói. Sahabaye keram ókkolottú Allar nobi fusár lodde, "Ó mor sahabaye keram ókkol, tuáñra manúic ibáre sinó niya? Tuáñra manúic ibáre sinó né?" Sahabaye keram ókkole juab dedde, "Ya Rosulallah, noká sintam. Ibá rasta rasta hórat nage de uggúa manúic. Ibáre maincé cúndor gorí nosiné. Ibár hotábattára maincé kobul nogoré. Ibáye zodi honókkan zagar mazé gobá dedde óile, ibár gobáre kobul gorá nozaibó. Duniyair mazé honóggua maiyafuare zodi ibáye biya goittó saádde óile, eén uggúa maiyafua nái de, zibáye manúiccáre biya goríbo. Endilla uggúa manúic nái." Allar nobi nizam mari loi, honó hotá no hoó. Ebela íba zonor baade ar uggúa manúic aiccé. Íbattún matár mazé ó bazi sul tul fíraiya, sulor mazé tel diyé, hoór suwar findé de bála gorí, fen findé de bála gorí, cát findé de bála gorí, thengor mazé zuta findé de 3000 thíka. Endilla uggúa dami manúic zettór mazé rasta bái añçi zar. Allar nobiye fusár lodde, "Ó mor sahabaye keram ókkol, tuáñra manúic ibáre sinó né?" Ettór mazé sahabaye keram ókkole juab dedde, "Ó Allar nobi, manúic ibá bicí dami manúic, bicí izzot wala manúic, bicí córafot wala manúic. Ibáye zodi honókkan mojlisor mazé zai, ibáye zodi honókkan hotá hoilé mottor honíkkaye hotáganoré nofíraibo. Ibáye zodi honókkan zagar mazé gobá dedde óile, ibár gobá yíanoré nofíraibo. Ibáre zodi honóggua maiyafuaré zodi biya goitté óile, duniyair mazé eén honó maiyafua nái, zibáye morotfua ibáre fírai dibo." Hoóde eén dami manúic. Ettór mazé Allar nobi jonabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame juab dedde, "Ó mor sahabaye keram ókkol, duniya yíanor mazé zodi manúic ibár dóilla, zibá bicí dami manúic, bicí izzot wala manúic, zibá bicí córafot wala manúic, zibár hoór suwar bicí barik óiye, zibár hotá gura duniyaye dórer, zibár hotá fúnibálla manúic ókkole entezar gorér, zibáre biya dibálla maiyafuain fool ói giyói, ibár dóilla manúic zodi gura duniyai bóri zagói, ó agottú giyói de uggúa manúic asé de, zibáttu cendal nái, hoór fara, zibáttu matár sulor mazé sul horinga, endilla uggúa fola sola manúic giyói de, ibár dóilla zodi musolman zodi duniya yíanor mazé no táke, Allah Rabbul Alamine duniya yíanoré 5 sekendolla bordac no goríbo, duniya yíanoré báñgi félaibo. Tóile musolmanor dam ekka ekka bicí né bout bicí? Allah formadde, "يرفع الله الذين آمنوا منكم." Hoóde Allah Rabbul Alamine manúic ókkolor bútore mumin zará asé, ítarar dorozare am maincórottún bulondo goijjé. Ere bútore formadde, "منكم", abbar mumin ókkolor bútore, "والذين أوتوا العلم درجات." Hoóde ere bútore hodún manúic dami asé, ere bútore hodún manúic ki asé? Dami asé. E manúic ín óilde honnín hoi faro né? Zarattún Allah Rabbul Alaminor Kuranor elóm asé. Zarattú ki asé bóle? Allar Kuranor elóm asé. E manúic ín gura duniyar musolman zara asé, kaferorottún musolmanor dam buijjó né? Uggúa musolmanor fuan gura duniyar kafer ói no faribó. Uggúa musolmanor fuan gura duniyar kafer ói no faribó. Ebela musolmanor ókkolottún alemor fozilot. Allah formadde mumin ókkolor bútore zara elóm wala asé, ítarar dam musolmanottún aró bicí baijja. Hoddúr baijja? Allar nobir hañsé manúic ókkole zaiyóre sual gorédde, "Ya Rosulallah, سئل عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allar nobittú sahabaye keram ókkole sual gorédde, رجلين كانا في بني إسرائيل. Ya Rosulallah, Boni Israilor zomanar mazé, Boni Israilor bútore duwá manúic endilla asíya. Howá manúic? Duwá manúic. أحدهما كان عالما. Uggúa alem. Ere bútottún uggúa alem. يصلي المكتوبة. Íbaye faraye ziín asé iínore adai goré. Faraye ziínore ki goré? Adai goré. لا سنة ولا نفلا. Sunnot edde nofol bad. Íbattún cúde kiyór adai goré de? Forosor adai goré de. Hode yar fore ثم يجلس فيعلم الناس، فيعلم الناس الخير. Hode yar fore manúic íba boiyóre, hode manúic ókkolore dini elomor balair cíkka ókkol de. Manúic ókkolore ki de? Elom cíkka de, balair cíkka de. Hode manúic íbaye foros sinore adai gorónor baade, yar fore boiyóre balai ókkol manúicore cíka, uggúa manúic endilla, ar uggúa hondilla. والآخر يصوم النهار ويقوم الليل. Hode manúic íbaye dina din bór ruza dóre, raite rait bór tahajjudor nomaz fore, ويصلي المكتوبة. Yar fore Allar foroziyat zedún asé beggún adai goré. Íbattún ubattún aró beci foroziyat adai goré de goré. Íbaye ratiya tahajjudor nomazor mazé raite rait bór cómoi hára. Beci issá cómoi Romzan baade, gaire Romzanor mazé yó ruza dórar mazé cómoi hára. Endilla goríyore cómoi hára. Hode uggúa manúic asé de, zibáye cúde foros sinore adai gorónor baade boiyóre manúic ókkolore balair talim de. Ar uggúa manúic asé de, zibáye raite rait bór tahajjudor nomaz fore, dina din bór ruza raké, Allar foroziyat ziín asé, iín beggúnore adai goré. Ere bútore أيهما أفضل؟ Ere bútore honnúa dami? Honnúa fozilot wala? Ere bútore honnúa fozilot wala? E tunor mazé قال النبي صلى الله عليه وسلم: فضل العالم الذي يصلي المكتوبة ثم يجلس فيعلم الناس الخير. Hode alemor fozilot, ze aleme foros sin adai gorónor baade boiyóre manúic ókkolore balair talim de, endilla alemor fozilot, على العابد الذي يصوم النهار ويقوم الليل كفضلي على أدناكم. Hode abed íbar ottún, zibáye raite rait bór tahajjudor nomaz fore, dina din bór ruza raké, Allar foroziyat ziín asé, iín beggúnore adai goré. Yar endilla abedor ottún alemor fozilot hoddúr ói fare né? Hode añí loi, añí hoddé íba honnúa? Añí hoddé íba honnúa? Allar nobi, Allar nobi formadde añí loi añár ummot ókkolor bútore beggúnottún aró nisor tobkar zibá ummot asé uá, beggúnottún aró nisor tobkar zibá ummot asé, hode íba loiyóre fozilotor mazé zeddúr becóm, ó alemor fozilot loi abed íbar ottún alem íbar fozilot eddúr becóm. E hotá hoiyí de buijjó né? Añárattú buzá aiccé né? Allar nobi formadde añí loi añár ummot ókkolor bútore zibá beggúnottún aró nisor tobkar ummot asé, íba loi añí loiyóre fozilotor mazé zeddúr becóm, dorozar mazé zeddúr becóm, Tokkar mazé zeddur becom, hoóde endilla ziba raite raibbo nuwas fore, dine dinbor ruza raké, Allar foroziyot zeddur asé, beggúnore adai gore. Hoóde íbar uottún alemor fozilot, zibáye foroz ín adai gore. Yar fore manúic ókkolore bálair dawot de, manúic ókkolore talim de, bálair talim de. Endilla goijjé de óile alem íbar fozilot hoóde abudor uottún borabor endilla óibo. Tóile ekka ekka beci né bout beci? Alem íbar dam ká baraiyé? Alem íbar dam ká baraiyé? Allah Rabbul Alamine alem íbar dam baraiyé de Kuranot baijjé de tolla. Kiyót baijjé de tolla? E hotálla duniyair mazé ze honó uggwá maincóttun dami zodi bointo mone hoó de óile, izzot wala zodi bointo mone hoó de óile, corafot wala zodi bointo mone hoó de óile, ó bazi ól, Kuranor mazé baza foribo. Yá añárattún bazi. Kuranot bazibo de ín hotá bad do. Yáre mosjidor mazé hodún geranza no diya. Dikkó né geranza yá? Modorasar mazé geranza diyé de, atrafor mazé mahallat gór asé né nái? Ítara hoijja dito aiyé né no aiyé? Geranza dile hoijja de né no de? Hoijja de de ki hoó de? Ki hoó de yían zano né? Añárar fuainde baáre neelile modorasar fuainde dekíbo de. Hotá yían no hoó? Endilla ekkán hotá no hoó? Ekzone hoódde bóle, hoóde mosjidor mazé, modorasar mazé, ó bazi, goromor mazé fuain mori zai faribó né ki, ekka geranza teranza diya no foribó né? Tozzor fuain baáre no neelibo de. Hoóde na, ín báfidde no. Toi ki báfodde? Hoóde añáttun atikka báfidde, zor fua aiyé, éntu uggwá fua biraiyére moloi zama loibo buli. Toi moloi zama loile keén de? Moloi zama loile keén de? Ó bazi, ín añtur no né? Kiyá hon? Añtur. Kessú gorí no zane, kessú hamó gorí no fare, tiañ foicá hamai no fare, endilla añtur uggwá diyóre laf ki? Aijja Arkanor musolman, ó bazi ól, añára hondilla izzot de beizzotoré forok gorí no fari sóiya, sommanot de osormaniré forok gorí no fari de, tobkarot de nirocoré forok gorí no fari de. Eçé uggwá yar agottún, ó bazi, Amerikar mazé uggwá konfes óiye de, eçé uggwá fuaye hotá to hoiyé de, dikkó né? Dikkó de né? Eçé fua íbaré no deké de, no saá de honikka asé né? Asé né? Nái. Nái kiyá? Fua ítar dam beci óiye de. Eén no né? Yar agottú 3 mace forikkár mazé yá Fotiya modorasar mazé uggwá fua cót cót só basar mazé ek kuañta cót loiyóre modorasar mazé nombor faiyé de fua uggwár nam fúinno né? Fua íbaré saibálla honikka arzu goijjó né? Arzu goijjíla de asé né fua íbaré? Añárar elakar Raimma Háilla fua. Honikka arzu goijjíl de asé né? Nái kiyá? Añára Kuranoré inca gorí de. Ó bazi ól, alemoré inca gorí de. Endilla sóna bazi ól. Eçé zaga inor mazé aiyóre bout dhoilla mela soler. Bout dhoilla mela no sole? Ó bazi, age fúintam de, bou zaror loi zan, ítarar mazé ek sátta dhul baijja de. Ya bou zarottú de, taror mazé ek sátta dhul baijja. Baijja né no baijja? Toi, ó bazi, manúic uggwáttu zaiyóre bóle fusár lodde, hoóde uçá to, ítara tara bou ané de dhul baijjar, tuáñttu zor fela mazé, tuáñttu uggwá dhul baijjar, hoóde sudir bekuf, ítarar mazé bekuf óiye de, dhul baijjar de. Kiyá? Ítarar mazé bekuf óiye de, dhul baijjar de. Añáttu salak de tolla dhul baijjé de. Kiyá? Tuáñttu salak hoiyó? Hoóde 16-18 bosór foijjonto hábai de íbaré, 70 bosór foijjonto hábai bolla tarot de fela faridde no né. Étalla kúci ói dhul baijjé de. Tui ítarat kiyá dhul baijjá? Hoóde ítarar mazé bekuf de tolla dhul baijjé de. Endilla mela bicí goré né no goré? Maiyafuaindór górot mela, ó bazi ól, endilla fua hótna goríle mela, fualla, zobanar mazé bouti marani. Ebbar bóle akikalla ebbar mela, yá bade sunnot goráile ebbar mela, bou aníbar somot ebbar mela. Tinbar. Melar mazé ceçi baçé de uá, ceçi baçé de bazi ól, 50 thikka ceçi, decór mazé basá basá manúic ókkol, beggúnoré dawot de né no de? Dawot de de no né? Ó bazi ól, dawot de de re, mosóitor imam sábore dawot de né? De né, ceçi yián de né? No ká de? Íbattú fusálli saiyó na. Ó bazi, giya ki? Tui eçé to 500 cótanik ceçi baiththó de dahá zar. Imam sábore dawot diyó né? Hóde no di beça. Kiyá? No ká dos? Hóde imam sábore dawot tundú diyum. Añár góror mazé zaibó de beggún izzot ola manúic, córafot ola manúic. Eçé imam sáb zodi zailé añár ekkán ocórmani no óibo né? Keén hoiyé de fúinno né? Imam sáb tará ocórmani manúic, eçé cómmani maincór fúañti zodi boiyé de óile, imam sábor izzotor háni, añár ekkán ocórmani no óibo né? No. Yián hotá endilla no. Yián hondilla hoi faro né? Zibáye mela goijjé, íte tulibó de hádiya, mela yián háram né hálal? Onorá beddúke no mato. Háram né hálal? Háram. Hárami melar mazé Allar nekkar bonda ókkolore zaito no de. Allar poigambor ókkolore Allaye wohí de beçai mana goittó. Folanar góror mazé bát háito no zaiyó, ítar inor mazé milawot asé. Ó bazi ól, eçé to ulamaye keram ókkolólla wohí no aiyér. Wohí zettót mazé no aiyér, ó bazi, ze hána goijjé, tará ta ulamaye keram ókkolóre ekka gorí basaiyóre raké de. Íte buzedde, ulamaye keram ókkolóre dhakile bóle ocórmani ódde. No. Duniyair mazé Allah Robbul Alamine insán banaiyé de, ere bútore beggúnottún aró dami banaiyé de. Zará elóm wala asé, Kurani elóm wala asé, Kurani háfez ókkol asé, endilla alem ókkol asé, tarár ó bazi ól dam hoddúr hoi faro né? Ítarar dam duniyair mazé Allah Robbul Alamine am musolman ókkolóttun bicí uore raikké. Keén uore raikké soóya? Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, mesal diyóre buzadde, إن فضل العالم على العابد. Hóde alemor fozilot abedor uttún, alemor fozilot abedor uttún. Allah Robbul Alamine hoddúr raikké hoi faro né? كفضل القمر ليلة البدر عند سائر الكواكب. 14 dinna san ulile wa. 14 dinna san ulile de na? San ulile de tara ule né no ule? Tara no ule, tara fottí din ule. 14 dinna san ule de din, honikka ye hoi fariba na, añí uggwá tara dekkí ya. San zodi se belthí goile, honikka ye hoi fariba na tara dekkí de yián. San howán? Ekkán, tara howá? Goni faribo né? Duniyair mazé ogona tara onor baade yó sanor foror muntu aiyére tarar for giyói no zagói. Allar nobiye mesal diyóre buzadde, ó mor ummot ókkol. Duniyair mazé abedor uttún, abed hóde hare abbar? Abed hóde añárar dhoilla cúkkurbare juma fore de ítarare no. Abed hóde honnare hoi faro né? Zibáye Allar foroziya din asé, ín honodin no gale. Yar fore bazu bazu thaimor mazé, macor mazé, homor mazé 10 din ruza dóre, macor mazé fottí din ratiya tahajjudor nomazor mazé cómoi hára. Hodin? Fottí din. Uar mazé hoiyé de uá, يصوم النهار ويقوم الليل. Ó bazi ól, dine din bór ruza dóre, raite rait bór tahajjudor nomaz fore. Endilla goríyore cómoi hára de manúic íbare hóde abed. E abed zedún asé, beggúnore zodi, ó bazi, uggwá alemor muntu ani dile, hóde 14 dinna sanor foror muntun, zendilla tarar hono nam nicana no táke, hóde endilla alemor muntun gura duniyair abed zedún asé, beggúnor nam nicana nai. Tóile ekka ekka bicí né bout bicí alemor? Toi bazi ól, añára endilla alemor ekkán endilla gorí inca gorí hotá hoi. Yar hodún bazi fanna fora de bóle báfi sinti saibó. Fua honnúaye mastori forile thiañ foicá hamai faribó. Ar honnúaye mastorir mazé has no golibó. Ítare dóriyore motto molori gosai dibó. Kiyólla gosai dibó ítare to? Eçé ekkán bicí hotá mochúr de yá, moloi ókkole bóle bafmaré fidhiyóre zagói. Moloi ókkole Bafmattú zuda ói zagói. Moli ókkol ke bafmattú zuda óito. Zuda honnúa óde hoi faro né? Ó bazi, tui báfi sindiyóre sailí de, zibáye tiañ foicá hamai no faribó, ítare moli fanná forailí. Moli fanná foraiyóre bou uggúa aní dilí de, gorib maincór zór fua. Ela íte sóori goródde 5000 tiañ, íte bouwóre hábaibo né toré hábaibo? Bouwóre hábaibo né toré hábaibo? Zibáye, ó bazi ól, añára báfi sindiyóre saiyóre fuar bútore, zibáye Bormisor mazé barik mikká lager, ítare Bormisot diyér, ubár yó iskulot diyóre báfi sindi saá dite iskulot no farer, tóile ítare hoçé dedde? Modorasat, efzohánat, Kuran cíkibálla. Ó bazi, zibáye iskulor ABCD cíki no fare, íte Kuran keéngorí cíkibo? Allar nobi jonab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamore foila cúruttún wohi nazil gorédde nobuwotor foila macot, zibá 10 bosór furaiyóre 6 mac 10 dinor mazé gare Hérar mazé loi zai, Allar nobire Jibril Amine hoódde, "Iqra." Foro. Allar nobi hoódde, "Ma ana biqarin." Añí ki foijjóm, añí kessú no zani. Ettór mazé Jibril Amine Allar nobire enguriyóre sibam mari, enguriyóre beraiyóre dóriyóre bóle uggúa sibam maijjé de. Allar nobir matár sul óite théngor nok foijjonto fottí ekkán roge roge foran ói gil goi. Endilla gorí sibi maron baade yar fore hoódde, "Iqra." Allar nobi hoódde, "Ma ana biqarin," hoódde, "Añí fori no zani." Abbar uggúa maijjé, abbar endilla goríyore sibam maredde. Allar nobir kualottún dor doraiyore gamor fúça zoriyore meçit fori zargói. Yar fore hoódde, "Iqra." Abbar Allar nobiye juab dedde, "Ma ana biqarin," hoódde, "Añí ki foijjóm, añí to no zani." Abbar uggúa sibam mariyore eke eke tinbar Jibrilor siban hoónor baade, zettór mazé Allah Robbul Alamine "Iqra" hoiyóre zettór mazé foitté hoiyé bóle, ettór mazé fora cúru goijjé, "Iqra." Yar fore Allah Robbul Alamine Kuran Córif ayat yar mazé tinnúa sairgúa nazil goijjé. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. Ebela zettór mazé forer, fori baade, ó bazi ókkol, hotákan buzí só de, ze nobire no banaito, Allah Robbul Alamin duniyai no banaito, ze nobire no banaito, asmanore no banaito, ze nobire no banaito, zobinore no banaito, e nobittún Kuran ibá forite Jibrilor zodi tinnúa siban há foijjé de óile, ó Arkanor musolman ókkol, góror mazé zaiyóre duwá fua basiyóre iskulot diyóre soódde, zibá iskulor mazé barik óiye, ibá iskulolla rakí diyó, ze iskulor mazé fori no farer, ítare efzohánar mazé aní gosái diyódde, íte hábos óile hondilla óibo? Óde íte zaiyóre háfez zettór mazé óiye, alem zettór mazé óiye, ítar elóm loiyóre duniyaire faida gorí no farer, ítar elóm loiyóre ar zonore faida gorí no farer. Kiyá? Fua íte gobi de tolla. Ó bazi ókkol, ítattún ebela Kuran Córif uggúa sinar loi, ó bazi, ruwar rut lamite muckil ói giyói, IMO sóori goitté muckil ói giyói, BRAC sóori goitté muckil ói giyói. Endilla zettór mazé óiye, ítare maa bafe mojburan tar fuaindóre añárattú hába forer buli hoi zuda gorí dedde. Endilla beci né niki no? Eçe zaiyóre bafe bonnai gorógoi. Hóde añár fuabó hóde añáttu zuda ói giyói. Gom mazé óna, ó bazi ókkol, duniyair mazé izzot wala, corafot wala zodi bointo mone hoó de óile, ibá duniyair mazé izzot wala bonibo de no, koboror mazé izzot wala bonibo. Zettór mazé háfeze Kuran ókkol bóle, Allah Robbul Alamine zettór mazé tarare mittu de, mittu donor baade tarare zettór mazé koboror mazé de bóle, koboror bútore uggúa faigiyé bóle tarare enguriyóre fagor mazé enguri gola feliya. Kiyé? Uggúa faigé, ebela zettór mazé, ó bazi, ótattú Munkar Nokir aiyóre sual gorér, aiyóre sual goríbolla tuar de, insani bát tuai no fa. Agagura tuar, tuai baade ítara zo fusár lodde, eçe uggúa manúic accíl diya, zibáre ehón gaijjé, manúic íba horé, hóde íba bicí duniyair mazé hoctho goijjé, bicí hoctho goríyore fanna foijjé, bicí Kuran Córiforé telawot goijjé, bicí hádis ókkoloré telawot goijjé, íba duniyair mazé gunzai no fare, íbare añár fagor bútore gunni aijjí, hóde íbare ekká tuló, na, tula no zaibo. Hone hoddin? Faigé, hode ibáre tula no zaibo. Ibá duniyair mazé beci. Hoba aijjal raite raibbar Kuran Coriforé telawot goijjé, dine dimor Kuranore telawot goijjé de. Ibá raite dine gúm zai no fare, zaga iyanor mazé aiyóre. Ibá ekka goríyore gúm zaibálla saádde, tuáñra etúnor mazé dhaki no diyo, dhaki no fariba. Toh Munkar Nokir hoódde, añáráre toh Allaye hókum goijjé, ibáttu sual goríballa. Tóile añárattú sual gorá no forer né? Toi Munkar Nokirore hoódde, tóile tuáñra tuai faile sual gorogói. Hone hoódde? Faki báiye, tuáñra zodi tuai faile sual gorogói. Ebela ítara agagura tuai zadde manúic no far. Allar dorbaror mazé zaiyóre, ítara zaiyóre bóle hoódde, "Ó Allah, ete honó uggúa manúic moijjé de, zibar nam Abdullah, ibáre hoborot donor baade, ibár ezzotor mazé sual juab goittó gelam, ibár hoboror mazé saidde, ibá nai, uggúa faigé, hode eçe añárar loiyóre matá bula gorer." Kiyé matá bula goredde? Faigé matá bula goredde. Hode ehón manúic córoto no faire, sual juab keén goríyore goijjóm? Hode faki bái ki hoi faron né? Hone hoddin? Allaye. Hode bazi ere sual juab goribar dorhar nai. Ó forista, zobinor mazé zaiyóre, kobor ibát zaiyóre sual juab goribar dorhar nai. Tuáñra zar hañsé zaiyóre sual juab goribar lagiyó, ibá duniyair mazé Kuran telawot goijjíl de, ibá duniyair mazé Kuran Coriforé hefzo goijjíl de, ibáye Kuran Coriforé foijjíl de, e Kuran ibár aziya sufaricor zoriya boniyóre, aziya koboror mazé faik boniyóre tuáñralloi sual goredde. Ere sual juab goribar honó rasta nai. Aziya bazi ól, añárar fuain, bazi ól, Amerikar mazé lekafora goredde, hotá inore, elom inore niroz buli hoidde no. Ibar gua, ibar laine dami asé. Ó bazi ól, zendilla goríyore duniyair mazé uiththé, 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 asmanor mazé gór banar hoódde no né? Asmanor mazé homor sanor mazé gór banar hoódde no né? Iba duniyair elom na ahérator elom? Ziba asmanor mazé, sanor mazé gór badiyore zindigi gorer, iba zettór mazé koboror mazé zaibo, ibattú ki ó Ingilic foijjíl de sual goribo, neki Arabir mazé sual goribo? Kiyót goribo? Arabir mazé sual goribo de. Ó bazi ól, ibá zodi sual in di no fare dóile, juab in di no fare dóile, ibá asmanor mazé zindigi goijjé de, ibáye tarar mazé zindigi goijjé de, sanor mazé gór badi zindigi gorer de, ei zindigi in koboror mazé házot aibo no hoó zai. Etolla Allar arof ókkole formadde, یہ بات یہ نو بلکہ مبارک ہو تمہیں کو، یہ بات یہ نو بلکہ مبارک ہو تمہیں کو، اپنے لیے کافی ہے تر خون میں قرآن، ہم حافظ قرآن ہیں، ہم حافظ قرآن۔ Ó gura duniyar elomdar ól, ó bazi ól, tui Amerika zaiyóre elom foriyóre dami bonor, tor gin tolla bála, tor digiri tolla bála, Allah buliyóre Kuran bála, Kuran bála. Añár gaar mazé Kuran tákile añár izzot bála, añár izzot wala. Añár gaar mazé Kuran tákile añí corafot wala. Añár gaar mazé Kuran bazedde óile añí dami. Añár gaar mazé Kuran tákedde óile añí duniyai ahérat beggúlla dami. Ó bazi ól, aziya Kuran inore, ó bazi, añárattún Allar nobi formadde, ze honó uggwá Allar bonda Kuranore bazibálla saádde óile, ei sairgán jinis inor bútore táka foribo. Howan? Sairgán. Ek lomboror mazé formadde, كن عالما. Tuáñttú ek lomboror mazé alem bana foribo. Ek lomborot ki bana foribo? Alem bana foribo. Ó bazi ól, alemor fozilot foila buijjó de no né? Alemor dam hoddúr añára foila buijjí de no né? Dui lomboror mazé formadde, أو متعلما. Zodi se tuñí alem aijjó no boni no faro, tóile tuñí elóm cíkoiya bono. Ek lomboror mazé ar zonoré cíkadde, ar zonoré cíkoiya bono. Zodi se endilla boni no faro, tóile tuñí nize cíkoiya bono. Hóde añárattú cíkibar rasta ki? Gura fuaindóre moktobot do, yar uore gínore efzahana modorosot do, hoicca bura zara asé, tara beggún tobligot zo. Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, "من جاءه الموت وهو يطلب العلم." Hode ze honó uggwá Allar bandar zodi se mout ói giyé de óile, hon thaimot? Zibáye elom tolob gorér, ze thaimor mazé elom tolob gorér, thaim yíanor mazé zodi íbar cóhid, íba zodi entekal óiye de óile, ó bái zol, endilla bicí nái, jomator mazé mori zargói de. Asé de no né? Ecárakor nomaz foijjé, tahajjudor nomaz foijjé, fojoror forór nomaz foijjé, beggúnor forónor baade ocánti lager buli hoi, nediyóre entekal ói giyé no zagói. Añár nana Kari Nurul Salam, zibá Kuanci Bongor Añçáillar, íba tobligor jomatot zaiyóre, e jomator mazé nizor zindigir háyator céc cima ziyán asé, ahéri cómoi ziyán asé, yían háçaiyé de tobligor jomatot. Ó bázi ókkol, endilla gorí óre zodi mottán zodi elóm cíkar hálotor mazé zodi ói giyé de óile, Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, hode, كان له بين درجتين، بين نبيين درجة واحدة في الجنة. E manúic íba loi nobi ókkolor doroja loiyóre bóle, háliya kiyamotor maçot jonnotor mazé dibo de, jonnotor tobka dibo de, jonnotor mazé thala dibo de. E thala ókkolor bútore nobi ókkol loiyóre manúic ínor loi mazottu bóle uggúa thala forok tákibo de. Cúde hoó. Uggúa, íba nobi ókkolor gúa. Duniyair mazé Allah Robbul Alamine ze nekkar bonda ókkol asé, ítarare háliya jonnotor mazé dibo de re, ítarare ekkán ekkán jonnot dibo de. Ó bázi ókkol, uggúa thala óibo de, asman tola gola óibo de, zobin óibo de gola, asman óibo de, zobin óibo de tola, asman óibo de gola, uggúa thala dura dujje dur dur óibo. Endilla las dorojar uggúa, ó bázi, jonnotore ekkán jonnotor mazé kuthá dibo de, 100 thala óibo. Ebbe las fore dibo de, hoddúr? 100 thala. 100 thala de dóile, ó bázi ókkol, nobi ókkolor dibo de hoddúr óibo hon lager? E nobi ókkol loiyóre bóle, ze bondaye Kuranore cíkibálla cómoi háçar de thaimot moot óiye, ze bondaye mosailore cíkibálla neille de thaimor mazé moot óiye, ze bondaye foraizore cíkibálla neille de thaimot moot óiye, hode manúic íba loi, nobi ókkolor loi, hode háliya kiyamotor maçot jonnotor mazé hode uggúa thala becóm óibo de. Tóile dui lombor mazé dami bointo mone óile ki bana foribo? Elóm cíkoiya bana foribo. Foila lombor mazé elóm ar zonore cíkar de endilla muallem bana foribo, alem bana foribo. Eddur zodi boni no faro de óile, hode tuáñra nize elómore cíkoiya bono. Ó bázi ókkol, elóm cíkar mazé ken fozilot? تدارس العلم ساعة. Hode ze honó uggúa maincé elómor sobokor mazé, ó bázi ókkol, Kuranor reyat gorar mazé, Kuran forar mazé, hadis forar mazé, ساعة, cúde mattro 1 gónta. Añára Bangla hotár mazé hoilé 1 sát. 1 sát cómoi háçaibo. خير من إحياء الليل. Hode ar uggúa maincé raite raitbór tahajjudor nomaz foijjé de, hode íbattún aró beci behétor óibo. Cúde hottún cómoi? 1 sát cómoi zodi Kuran cíkibálla, hadis cíkibálla, elóm cíkibálla, ó bázi ókkol, cómoi zodi háçaiyé de óile, ei elóm cíkar mazé cómoi háçaiyé de yían bóle, خير من إحياء الليل. Hode ze honó uggúa maincé raite raitbór, hode raitore zinda raikké, raitore zinda rakón mane ki? Nize raite raitbór tahajjudor nomaz fori ziyata táikke, hode íbattún aró beci behétor óibo. Tóile elóm cíkonor mazé ekka ekka faida né beci faida? Hode ó bázi, fuain mottobot di no fari de, moloi ókkolor fiçar zoriya. Yá hodún asé. Ó bázi, fiça no dile, ze Allar nobire Kuran ibáre sinar mazé loibolla Jibril Aminottú siba foijjé buli hoór, e Kuran iba añáráre de afitta aibó né ki? Ya bazi, maille taille in ói aizagói bamma. Aizagói. Zibáye fuaré fiçedde, Kuran cíkadde, yíanoré fiçi fiçi Kuran cíkadde, tor añár fuaré Kuranoré efzó goráiballa buliyóre, añár fuaré Kuran ibáre sóiyi gorí foráiballa buliyóre mehénnot gorér, yíanoré nafosón gorór. Éilla gorédde nái? Ó bazi, eçé mottofor mazé fanná forailé dhañr dhogári inottú fusár loiyé na. Ó bazi, añí bollok sári zaiyum boi to. Kiyá? Mottofor moloi ókkolor ó bazi zalani sói no faridde. Ki gorédde? Kuran cíkadde. Kuran cíkadde. Yían zaladde. Zalani íba sói no faredde. E hotágan monot rakíba de. Éibar manúic íbar lota cíyorottún uggúa sóhi alem no uçíbo. Sóhi alem no uçíle keén óibo de? Ó bazi, ek bosór fore, ére, íte tohón dini elóm no cíke. Cíkke né? No cíke. Íte zindigi goríbar cómot sóhi gorí zindigi goijjé né hóraf gorí zindigi goijjé? Bálai gorí zindigi no goré. Kuran hadisot zendilla hoiyé endilla gorí zindigi no goré. Ó bazi ól, aite aite zaiyóre 2-3 bosór fore fua uggúa óiye de íba añtur. Yá to ó bazi Allar hañsé dua goré de bóle añturolla. Kiyá? Amerika, London, Indonesia, Australia, Canada zaibálla. Yá mosóitor mazé zibáye nuwas no foré, íte foros nuwas no foillé nái. Fuañitta uçíyore tahajjudor nuwasor dua goré de, Allah mor fua bái dibácce de ekká buk mikká dicce na. Buk zodi di no failleyó, tui ekká gorí zor fua báre ekká añtur gorí dicce na. Héen hoiyóre dua goré bóle. Asé né endilla? Tá no foribo. Ó bazi, zibáye Kuranoré ehanot goríbo, alemoré ehanot goríbo, foriya fuaindoré inca goríbo. Ó bazi ól, itattún endilla uggúa fua Allah Rabbul Alamine hámaha dibo. Kiyá? Itare entú loi zai Amerika de Canada fala di, ite din Islam ere no cíke, Amerika Canada zaire cíkibo né? Añí nize zani de, añár ebbe afon asé Amerikar mazé, ite cukkurbare juma foitto za de, Amerikar thiañ 20 thiañ diyóre. Ho thiañ? 20 thiañ, Bangladecót 2000. Bangladecót 2000. Ruáingga koum ín beggúlunore, e, kemor mazé honikka nuwas fori no faribi. Yiántun gari bára diyóre rastar ókkol ekká mosóid asé, yíanot zaiyóre fora foribó. Hone zaiba? Zoi asé né? Zaibo né? No zaibo? Ó bazi ól, Amerika loi zadde, Canada loi zadde, ere beci cántir sáte táker hoódde, hoódde ere beci cántir sáte no táker ki? Ó bazi ól, táite táite, tottú hono alem nai, tottú hono elóm nai, tottú uggúa fua alem nai, tui sob somoi alemore hekarot goittí, tui sob somoi alemore inca goittí. Goré né no goré? Goittó. Ó bazi ól, bazu bazu manúic asé de, nize alemore 24 gonta inca goré, nize alemore 24 gonta hekarotor nozore sa, zor fua uggúa juan óiye de íba dibálla sa de alemore. Éilla no? Zor fua íba buro ói giyói, moloi tuaite tuaite moloi beggúlun biya gorí félaiye. Zor fua tái zagói né no zagói? Tái ke zargói? Íte alemore inca goijjé de, íte alemore ehanot goijjé de tolla. Allah Rabbul Alamine tar góror mazé alemor sáiya dona féladde. No félaile Amerika, London zettót mazé foóñsiba goi. Ó Arkanor musolman ól, 10 bosór baade, 15 bosór baade, tor hotá bad de, tui eçé baf dada dinna dórmo yían loire giyót deri. Tui bout thík asós, thík asé, tor beçiye tore sariyóre ar uggúa kiristianore loi tore bad diyóre zaibi. Kiyá? Eçe toóne elómor dinor foriso nái. Ahéri zomanat eén ekkán cómoi aiyóre foóñsiba goi manúicor uore. Ó bazi ól, ze thaimor mazé manúic ókkol musolman hoilé foriso gorí no faribó. Toi ki hoibó? Ítarattú zodi fusár loilé, tuáñra musolman hodin sinó né? Hoóde añára musolman no siní. Toi ki sinó? Hoóde añárar dadaye eggúa kolima forító. Íba ki? Hoóde la ilaha illallah íba forító. Íba bóle musolman ói foré de. Toi tuáñra ká? Hoóde añára íba to fora felaiyí. Zomana íba ebbe hañsáiye. Ebbe hañsáiye. Ó bazi ól, ze zeddúr faro, eddúr elómore cíko. Kiyá? Hoóde ózor ín alem tará bekuf. Ítara ká súnnaggán elóm fori fori súnnaggán zindigi borbad de féler. Añára na elóm fori fori óre hodún torokki gorír. Duniyair mazé zedún naingari gorír. Manúic uggwar góror mazé bóle sur goillé. Ki goillé de? Sur goillé de. Íte suri turi beggúne sure sur gorí baade, ítare lamba gorí neçaiyóre hoódde, tui añár loiyóre ekkán hotár wada gor. Ki? Añára suri goijjí de iín, tui honíkkare no hobi bóliyóre tor bere tin talak diyóre sóngor. Noóile toré kotol gorí felaiyum. Aró hoódde, giróssore. Íte hoódde, yá ki foran basaiyum né ki bou basaiyum? Foran basailé bou zaibói, bou basailé foran zaibói. Ó bazi, biya tó háyate tákile ar uggwá gorí faijjum, añí zodi mori zailé ar bou yó céc, fuain yó céc. Ó bazi, thík asé, añí azi óite tui sur goijjé de iín honíkkare no hoiyum, zodi cé hoóidde óile añár bou tin talak. Hoi felaiyé. Ebala íte binna fozoror mazé suraiya nuwás foitto za de, ítarar górottún 3000 tiya cendar hodún asé de, ín fidiyóre za. Mosjidor geidor mazé ítare dhakiyóre hoódde, "Ei, keyuça, hare? Giróssore, cendar gín saá cúça sur gorí felaibó." E hare saá diyé diya? Giróssore, saá, añár cendar gín sur gorí felaibó. Íte hoi no fare de, baade mocadar gín kiyólla loiyós? Kiyá? Óre bou sára ói zargói de? Hoi no farer. Ítara cendar ín fidiyóre rasta bái añçer. Ítar bála bála hoor asé de ín fidi fidi añçer. Ar ítara hoódde, uçá hoor findi de ín dikkódde, gom lager né? Suraiya giróssore hoódde, hoor uçá iínor dam zanon né? Ela dam zanon né hoilé dóra hái zargói. Ela maincé zodi fusár lo, uçá tui kiyá dam zanos? Ín añí kinnílam de beça, ítara sur gorí felaiyé de hoilé bou sára ói zaibi. Yían ó hoi no farer. Hoódde ín ó bazi, íte en bifodot fori giyé de, zaiyóre Imam Hanifa rahmatullah alaihir dorbarot giyé. Hoódde, "Huzur, añí rati dine gúm zai no farir, perecani." Ki óiye? Hoódde, "Añár góror mazé hoódde haliya sur hodún goillíl ni?" Hoódde, "Sure sur goijjé de thík asé." Hoódde, "Zaibar cómot mazé more ekkán bicí dhoóñr ham gorí giyé." Ki ham goijjé? Hoódde, "Añáre hoiyé de, hoódde añí zodi maincóre zodi ítara sur goijjé de hoilé bóle añár bou tin talak bóle. Ehón añí suró dóri no farir, ítara añáre aró maincór muúntu bazi ze beizzoti gín gorér, cendar gín, añár cendar gín añáre zoma der, añár hoor gín añáre zoma der, añí de cói no farir, ehón añáre ekká rasta dahái do na." Imam sáb hoódde, "Tóile thík asé, ítara nuwás dua foitto zane." Hoódde, "Hailla no gil de, añáre cendar zoma diyóre mosót goillíl goi de." Hoódde, "Thík asé, uçá cúkkurbar din jumar nuwásot tui zabi." Hone hoódde? Imam sábe. Imam sábe salam firai baade hoódde, "Ó báiyain, honíkka no loriba. Beggún boiyó." Imam sáb geidot aigiyé. Imam sáb ítare dhaki hoódde, "Giróssore, hoódde, tor cendar tor góttun sur goijjé de surore tui dahái no dibi. Sur no goré de ínoré tui dahái di faribi. Ki no goré de ínoré tui dahái di faribi. Añí tottú fusár loiyum. Íte cendar, íte tor górot sur goijjé né? No goré. No goré de óile, no goré de yían hobi. Goijjé de ziba asé, íbar mazé nizam mari tábi." Yían imam sábe cíyai di félaiye. Ela ekzon ekzon zar. Íte sur goijjé né? Hoódde, "Huzur, no goré." Hoódde, "Tóile tui za." Íte sur goijjé né? Hoódde, "Huzur, no goré." Tin lombor uggwá ga, íte nizam mari táke. Imam sáb hoódde, "Tíya, tui no loris. Ítarattu hailla ziín ziín loiyós, beggúlon ehón aní dile de, ar noóile tor uore mamala gorim." Sai, kolej foijjé de, 5 bosór kolejor mazé cómoi háçaiyé de, Bangladecor mazé foijjé ói zaiyóre, Amerika zaiyóre fanná foijjé de. Sai, mosola yíanoré hól gorí dito hoó sai. Faribó né? No faribó. Duniyair mazé zeddúr elóm asé, zettór elóm asé, ettór elómorottún elóm asé de bólle Kuranor elóm. Íba Kuranor elóm. Toi suroré dóri di faijjé né? Ín zodi zaiyóre zodi se kolejor mastororé zai hoitó ói, íta sur keéngorí dóitto de añáre ekká hoó sai. E hotálla, kun aliman au mutaalliman. Ek lombor mazé elómoré cíkiba, ek lombor mazé alem boniba, dui lombor mazé zodi obaziyol alem boni no faille, alemor elómoré cíkoiya bono. Elóm cíkar mazé ki moza asé de, ín modorasar foribaindóttu fusár loiyó. علم دین میں کیا مزہ ہے، طالبوں سے پوچھ لو۔ علم دین میں کیا مزہ ہے، طالبوں سے پوچھ لو۔ قرآن پڑھنے میں کیا مزہ ہے، حافظوں سے پوچھ لو۔ Kuran foronor mazé ki moza asé de bazi ól, háfez ókkolottu fusár loiyó. Elóm cíkonor mazé ki moza asé de, modorasar foriya fuaindóttu zaiyóre fusár loiyó. Tin lombor mazé ó bazi ól, Elóm zodi cíki no faror, alem zodi boni no faror de óile, أو مستمعا. Kuranore fúnoiya bono. Kuranore fúnanor mazé hedayot asé. Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame zettór mazé bóle Kuran Córifore telawot goré, Allah Rabbul Alamine ekbar wohi nazil gorí hoó de, قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن. Allah Rabbul Alamine Allar nobire wohi de fare hoó de, ó mor habib, tuñí zettór mazé tuáñre de feçáiye de, tuáñr hañsé de feçáiye de wohi, e Kuran ibáre zettór mazé foror, hoó de Kuranore forainore uggúa jinor jomate fúniyore. Kiyór jomate? Insán no, jine, jine fúinne de. أنه استمع نفرا من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. Ettór mazé forista jinor fuainde bóle aiyóre hoó de, ó Allah, duniyair mazé eto hotá fúnilam, eto matá batilam, duniyair mazé eto doronor leká asé, eto doronor fora asé, eto doronor bacá asé, kintu e bacá iín zibonor mazé honódin no fúni. Endilla ken taajjub hotá, endilla ken taajjub bacá. يهدي إلى الرشد, añáráre hedayot torof thander fán lager. Hondoráre thander de? Jinnatore thander de hedayot torof. فآمنا به. Hoó de ítara, hoó de tuáñr Kuranore fúniyore tará لا إله إلا الله محمد رسول الله kolima foriyore musolman ói giyói. Tóile Kuran fúnar mazé hedayot asé né nai? Asé de né nai? Yá to añára imam sáb bodoli félai, Kuran dhoóñr dhoóñr gorí fori diba. Kuran fúnar mazé, ó bazi ól, beca beci fozilot asé, beca beci giya asé. Ó bazi ól, ze elakar mazé Kuran Córifor telawot ó, ze zagar mazé Kuran Córifor forafori ó, ze zagar mazé Kuran Córifor fúnafúni ó, zaga yíanor mazé Allah Rabbul Alamine añárar ducmon banaiyé de jinnator fuaindóre. E jinnator fuain bóle zaga yíanottún dure zagói. Hozorote Imam Tirmizi rahmatullahi alaihi nizor kitabor mazé leké de, uggúa bóle Allar woli Hozorote Abu Borkat rahmatullahi alaihi, ibá bóle ek din na soforor mazé bair óiye de thaimot, agor zomanar mazé sofor goille ki loi goré? Agor zomanar sofor ki loi? But loi. Ó bazi, zaite zaite ekkán zagar mazé, doriyar mazé zai, ibar but báñgiyore sóitto san ói giyói. Ibá bóle ekkán tattar uore báci báci uggúa dhiyar mazé zaiyóre uiththé goi. Ettór mazé zettór mazé dhiyar mazé zaiyóre uiththé goi, dhiyar mazé deké de, eçé háttun doriya, eçé háttun doriya, eçé háttun doriya, eçé háttun doriya, saádde eçé sairó háttun doriya. Yar fore yó deké de, thaim yíanor mazé bóle azanor abas aiyér. Kiyór abas aiyér de? Azanor abas aiyér de. Ibá aste aste zaiyóre e fara uzu golér goi, golér de eçé saádde manúic ókkol, beggúnor matár mazé thufi, daimor mazé dari, gaar mazé jubba, beggún musolman. Ebala ibá báfer, eçé to honó honikka dawot dito no aiyé. Eçé manúic ókkol keéngorí ere engori musolman óilo? Ebala manúic ókkolóttun yíanor tahkik gorér. Eçé ká azan der, tuáñra musolman keéne óila? Ettunor mazé hoódde, hoódde uzur, aziya zendilla one aiccó na, yar hoó bosór age, hoó bosór age, endilla uggúa foroiya fua añárar zagar mazé óijjil goi. One zendilla but báñgi óijjo, endilla uggúa foroiya fua but báñgiyóre añárar zaga yíanor mazé óijjil goi. Zettór mazé óijje goi, hoódde thaim yíanor mazé añárar zedún insán ókkol zaga yíanot así, añárar uore ekkán Allar gozob aiccíl. Gozob yían óilde doriyattún cáttar mazé ekkán but aiyé. aiyé, buthor mazé hodún jinnator, ó bazi, Allar ducmon ókkol aiyé, ítara aiyóre farar mazé duñri dari, zar góror mazé cúndor maiyafua fa, maiyafua íbare tuli loi zai, doriyar ek kasar mazé ekkán gór dehó duwa, gór yíanor mazé hode zulum goríyore mari fele. Cáttar mazé hobar aiyé dé. Ebbar aiyé dé. Ebela hoñttóre hoñtté aibó buli hoi, añárattú dhor lage. Ebela dhor zettór mazé lage, añára tarár loiyóre uggúa sula goillám dé. Cáttar mazé ekzon. Cáttar mazé hozon? Ekzon. Speaker beci beta. Cáttar mazé ekzon uggúa maiyafuare ítara háinor mazé bák goijjé. Eddin uggúa uggúa maiyafua zaga yíanot zai dibói, ebela maiyafua keéngorí dibo? Eçe uggúa bisar báñgiyé dé, lothóri maron. Lothóriye zar bákot foré maiyafua íbattú zagói foribó. Háñzi mazi naloi. Ebela endilla gorí gorédde thaimot, e fua íba zettór mazé añárar eçe aiccé, ebela añárattún biyaram yían soler, fua íbare añárattú aibálla uggúa burir górot zaga di, uggúa, hode burir góror mazé uggúa maiyafua accíl, ar uggúa buri accíl, tará duizon ar honikka nái. Ebela zettór mazé endilla gorí zindigi gorér, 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 gorér. Arek din na ó ratiya háin aiccé dé, lothóri marar mazé burir góror maiyafua zibá asé uá, hode maiyafua íba háinor mazé foijjé. Maiyafua íba kiyót foijjé bóle? Háinor mazé foijjé. Ebela zettór mazé maiyafua íba háinor mazé foijjé, ebela añára zaiyóre burire hoilam dé, ó dadi, tuáñr zorfattún aziya, tuáñr zorfare añárattú loi zaiyóre ó bacá uánot loi zai diya goi foribó. Tuáñr zorfa lothórir mazé foijjé, tuáñr zorfare naltal goríyore raikkó. Azinna bóle zettór mazé foroiya fua íba górot aiyér, buri duaror mazé hañder, kamrar mazé zi hañder, endilla goríyore hañder dé, manúic mori giyé fán gorí. Etunor mazé fua íbaye fusár lodde bóle, ó dadi, aziya tuáñr góror mazé honnúa moijjé néki, tuñí keéngoríyore hañdor? Etunor mazé dadiye juab de, ó nati, añár góror mazé honikka moijjé dé ro, honikka moijjé dé ro. Ó, añárar uore ekkán Allar gozob asé dé uá. E gozob yían aziya añár góror mazé aiyóre foóñiccé goi dé. Hode keén? Hode aziya añár zorfattún háñzi mazi óre hode añár zorfattú zagói foredde. Hode en néki? Hode en. Hode tóile thík asé, tuáñr zorfa no zaibó. Háñzi mazi óre añáre burhá turhá foraiyóre añáre nelai do. Hare nela de? Foroiya fua íbare. Ebela zettór mazé foroiya fua íbare nela diyé, e foroiya fua íbaye bóle zaiyóre manúic ókkolor no far, honikkare no hoó, hode de maiyafua dól goríyore nela diyé. E fua íbare loi zai bacá yíanot búa gora diyé goi. Ratiya raitor nannicir mazé buthaibo. Ítara zulum goríyore mari felaibó de. Ebela zettór mazé bóle fua íbare diyé goi. Mogoribor agottún zaibar cómot mazé uzu tuzu banaiyóre goillé goi. Goliyóre Kuran Córifore telawot gora cúru goijjé. Telawot gorér, gorér, gorér. Raitor nannici zettór mazé óiye bóle, óthattú buthor awaz aiyér. Zettór mazé buthor awaz aiyér, e thaim yíanor mazé bóle fua íbaye Kuranore bóle aró dhor dhor goríyore fora cúru goijjé. Zettór mazé Kuranore dhor dhor goríyore forer, foitte foitte bóle hotún fore zadde, buth yíanor awaz zibá asé íba bon ói giyói. Ebela buth addán fotor mazé nizam mari táikke. Saádde íba Kuran Córifor ayat, foredde íba Kuran. Ó bazi ól, foroiya zibá asé íba hafeze Kuran. Ebela zettór mazé forer forer, ítara zettór mazé ín fúinne bóle, ítara yíanttún ikká no aiyóre wafes firiyóre giyói. Ebela ére dostur accíl dé, ratiya zaiyóre gosá dibo goi, binna hára loi zaiyóre ainto zon. Kiyá? Ratiya de mari félaibo. Ebela hára loiyóre ainto giyé, saádde ére manúic maiyafua nái. Asé de íba ki? Morotfua. Ebela morotfua íba háiyate ziyata. Ítara dekíyore obáb. Omá, ére to hali ainnílam de dadir zorfua. Ére dadir zorfare tuñí kiyá? Etunor mazé hoódde, hoódde háliya tuáñra hoói no faró. Hoódde háliya dadir zorfar zagar mazé, aññí hoódde zaga yíanot aiccí de. Toi tuáñra ki háiyat rakílo? Hoódde Allah basailé, maroiya honikka nái. Allah basailé maroya honikka nái. Ibrahim alaihissalamoré oinor mazé diyé, mari faijjé né? No fare. Ó bazi ol, Nomrudoré Allah Robbul Alamin uggwá fiyara nagor bútore gola di maijjé né no mare? Allah maitto sailé rakóiya kiyó nái, Allah basaito sailé maroiya kiyó nái. Etunor mazé ítara hoódde, hoódde aiyédde cóttor mazé yó tuáñr tuá foribó. Haré hoódde? Foróiya fua ibáre. Ebela tar foror cóttor mazé zaiyóre saádde, zaiyóre foróiya fua ibáre bogara diyé, ítara aigiyói. Binna fozoror mazé zaiyóre saádde fua asé. Etunor mazé fuattú fusár lodde, ódinna ratiya gótona ki? Óde edin ratiya, zettór mazé ecaror fore añí nomás dua adai gorónor baade Kuran Córiforé zettór mazé telawot gorá cúru goillám, órattú tarár máte de awaz íba añí fúnir, zetó awaz fúnir, etó Kuran Córiforé dhoór dhoór gorí forá cúru dóillam. Zettór mazé Kuranoré dhoór dhoór gorí forir, óde ítarar Kuranor awaz fúniyóre, yíanottún óde giyói de, aziya óde ítara zaga yíanot no dóiye. Tóile Kuranor ekka ekka faida né beci faida? Etollá Kuran fúnonor mazé ekka ekka faida né beci faida? Allah Rabbul Alamine Kuranor mazé formadde, "وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له." Óde zettór mazé añár Kuranoré telawot gorá za, thaim yíanor mazé zodi tuáñra nizam mariyóre fúnni táikko de óile, "لعلكم ترحمون." Tuáñrare hoda ki goijjóm? Rahám goríyum. Yar uldha formadde, "وإذا تتلى عليهم آياتنا." Óde añár Kuran Córifor ayatoré zettór mazé telawot gorá za, thaim yíanor mazé, "ولى مستكبرا كأن لم يسمعها." Tuñí zodi se Kuranor awaz fúniyóre tokobburi goijjó de óile, Kuranor awaz fúniyóre tuñí bora goijjó de óile, zodi se tuñí Kuranor awaz íba fúnonor baade no fúno fán goríyóre táikko de óile, "كأن في أذنيه وقرا." Tuáñr hanor mazé Kuranor awaz zadde íba tuáñttú bol lage de óile, Kuranor awaz zadde íba tuáñttú fúnte gom no lage de óile, Allah Rabbul Alamine formadde, "فبشرهم بعذاب أليم." Ó añár Habib, tuñí tarare añár ekka gorí ekkán hóbor foóñsai do de, añí Rabbul Alamine taralla buliyóre beci dhoóñr azab raikki. No fúnile azab óibo, fúnile rahám óibo. Etolla Allar nobi formadde, "كن عالما أو متعلما أو مستمعا." Ek lombor mazé alem boniba, dui lombor mazé foroiya boniba, tin lombor mazé modot, tin lombor mazé fúnoiya boniba, sair lombor mazé formadde, "أو معينا." Sair lombor mazé tuñí zodi alem ó boni no faro, ó bazi, tuñí zodi hafez ó boni no faro, tuñí elomoré cíko, elomoré cíkiyóre zodi bazi, elom zodi cíkiyóre tuáñttú zodi añthi no aiyé de óile, tuñí elomoré fúno, Kuranoré fúno. Sair lombor mazé formadde tuñí e tin yián zodi gorí no faillé yó, tuñí alem zará asé, hafez zará asé, elom zará cíker, tarare hóde modot goróiya bono. Tarare ki goróiya bono? Modot goróiya bono. Ó bazi ol, modot gorar mazé ken faida hoi faro né? Hozorot Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alai, íba tabiin ókkolor bútore beci boro alem. En alem, zibáye zodi honó ekkán fotowa zodi bair goille, gura duniyait zedún alem asé, beggúne aró rod gorí no fare. Ettor alem. Íbaye ekkán nizor ekkán kissá lekédde, hóde añára foronor zomanat Hindustanot mazé ekkán zagar mazé fanná foribálla buliyóre añárattún ek macor, dui macor lager, tin macor lager, ze zeddúr fari eddúr añára háiddore dola goríyore fanná foribálla buliyóre gi ekkán zagat. Hóde zaga yíanor mazé añára elóm hásol goitté, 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 añárattú zeddúr elómoré hásol gorá foré, eddúr elóm añára hásol gorí no fari. Kintu añárattún háiddo ziín asé, zoruriyat ziín asé, ín furai giyói. Ín furai giyói. Ebela añára aijja ebela buliyóre buska gañthi bañdir, e tuunor mazé uggúa Hinduya añárar dháke táke, uggúa Hinduya añárar ki? Dháke táke, íbaye aiyóre hoódde, "Ó musolmanor fuain, ó foroiya fuain ól, tuáñra aijja engoríyore buska bañthi bañdiyóre hoçé zor goi?" Etoror mazé añára juab didde, "Ó bái, añára dukkór hotá hare buzáiyum? درد دل کس کو کہوں، کوئی تو غمخوار نہیں، اے خدا تیرے سوا کوئی مددگار نہیں۔" Ó Allah, añára ze musibotor mazé faijjí, iínor mazé honíkkattú modot loibar surot naikiya, eçé musolman fara nai. Asé din beggún ki? Hindu. Ó bái, tuáñre buzái laf no óibo. Añára ze musibotot faijjí, musibot iínottún tuñí surai no faribá. Hoódde kiyá? Añára hoó sai, hoódde añárattún zaga yíanor mazé elóm cíkibálla aiccí, kintu elóm zeddúr cíka foitto, eddúr añára cíki no fari. Añárattún ebela zaibar októ ói giyói. Añárattú zagói forer, hoódde añárattú háiddo furai giyói, zoruriyat furai giyói. Etoror mazé Hinduye dhak mari hoódde, "Ó Allar bonda ól, tuáñrattú honíkka za no foribó, tuáñrattú honíkkar mazé za no foribó. Tuáñra zetodin foijjonto elómore hásol goittó sór, etodin foijjonto elómore hásol goró. Tuáñrar zedún zoruriyat lage, iín beggún añí fura gorí diyum." Hone fura gorédde? Hinduya. Ebela ek sátta zeddúr lager eddúr beggún Hinduya diyé. Hinduya di bade itará giyé. Abdullah bin Mubarak rahmatullah alaihi formadde, hoódde añí hoódde ek din na hójot giyí, hójor mazé zettór mazé añí Sofa Morwar mazé towaf gorír, Sofa Morwar mazé duñrir, thaim yíanor mazé añí hoódde Hinduya íbaré dekkí. Haré deikké dé? Hinduya uba, zibáye ítarare modot goijjé. Hóde añí hóde íbaré deikkí. Étunor mazé Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alaihi taratari zaiyóre Hinduyare dóri hóde, "Ó bái, tuñí añáre sinó né?" Hóde, "No siní." "Kiyá?" Hóde, "Honnúa no honnúa." Hóde, "Añí hóde tuáñre siní." "Keéne sinós?" Hóde, "Ó bái, fólana bosór, fólana zagar mazé hodún musolmanor fuainde elómore cíkibálla buliyóre giíl dé, tuáñttún monot asé né? Ítarattú háiddo fúrai giíl goi dé, háiddolla buliyóre aizar goi dé. Thaim yíanor mazé zedún zoruriyat lage, e zoruriyat ínoré tuñí diba buli hoói, ítarare aró zeddúdin foijjonto táa fore, etodin foijjonto táibálla cúzuk gorí dila dé monot asé né?" Hóde, "Ó asé." Hóde, "Añí éçe bútore zibá Abdullah bin Mubarek zibar nam, íba óilam dé añí, añí hóde onoré siní faijjí, one Hinduya íba no né?" Hóde, "Ó, añí tó íba." "Tói one ké éçe?" Étunor mazé Hinduya formadde, hóde, "Añár góror mazé, añár femilit añára 17 zon manúic así." Hozon? 17 zon manúic. Hóde 17 zon manúic beggúne añára musolman óiyoré aziya hójor adai goríbolla buliyóre aiccí dé. Hóde keéngoríyoré tuáñra hójor adai goijjó, keéngoríyoré tuáñra musolman boinno, tuáñrare dawot hone diyé, tuáñrare Islamor toblig hone goijjé, tuáñrare dawot dibálla hone giyé? Hóde honikka no za. Tói musolman keéne óiyo? Étunor mazé formadde, hóde tuáñra zettór mazé aigiyó goi, ekdin Allah Robbul Alamine añáre cópponor mazé dahádde, uggúa manúic ai añáre hóde hoódde, "Kúc hóbori ók tuáñlla, mubarek ók tuáñlla, ó bazi tuáñlla buliyóre bicí dhoóñr ekkán kúc hóbori." Hóde ki? Hóde tuñí musolman óigiyó goi. Aijja no, cópponot dekédde. Hóde tuñí musolman óigiyó goi. Hóde binna fozor zettór mazé faitté, añí aiyóre zettór mazé añár bouwore hoilam, bouwe hóde, hóde endilla to añár iye hoiyé, hóde endilla endilla uggúa manúic, e rongor e rongor, gaar mazé jubba, matár mazé fori, zaimor mazé dari, endilla uggúa manúic aiyóre añár iyót endilla hoiyé, keén hoiyé, ó bái tuáñlla buli, ó bóin tuáñlla buli kúc hóbori ók, tuñí musolman óigiyó goi, endilla hóde añáre hoiyé. Étunor mazé fuainde aiyóre hóde, ó bái añáre hoiyé, na Hátiyainde hoódde añáre hoiyé, zíyainde hoódde añáre hoiyé. Etunor mazé hoódde añára ekkán hotá buzí faillám de, Allah Rabbul Alamine añáráre musolman óiballa buliyóre hedayot diyóre kobul gorí loiyé de. Hoódde yián buzí faillám. Ebela Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alai, ítarare aiyóre sópponor mazé hone hoiyé yínoré buzí no farer. Kiyólla tará hedayot wala boinné yíanoré buzí no farer. Arek dinna bóle Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alai zettór mazé gúm giyé, íbar hañsé aiyóre manúic uggúa aiyóre hoódde, "Ó Abdullah bin Mubarak, bicí perecan lager né ki? Tuáñttú bicí taajjub lager né ki? Indiyar góror femili só aiyóre musolman óiyore hój gorédde yían loi tuáñttú bicí taajjub lager né ki?" Taajjub no óiyo, taajjub no óiyo. Íba añí jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam zaiyóre taráre kúcxobor yían di goi de. Kiyólla diyó? Óde kiyólla di de yían hoi faron né? Ó, toré zettór mazé tui Kurani elóm cíkibálla gili de, hadisor elóm cíkibálla gili de, thaim yíanor mazé toré hítara modot goijjíl de, yíanor usilaye Allah Rabbul Alamine taráre hedayot diyóre musolman banai diyé de. Tóile modot gorár mazé ekka ekka faida né bicí faida? Bout bicí faida. Ó bazi ól, añára zodi alem boni no faillé, elóm zodi cíki no faillé, elóm fún óiballa cómoi no failé, añára zeddúr fari eddúr Allar rastar mazé sodka goríyum. Zeçé foróiya fuainde foróir, zeçé modorasar mazé, ó bazi ól, eçé zorurot ziín asé, eçé yar zorurot ziín asé, iínoré ze zeddúr fari eddúr fura goríballa kucíc goijjum. Ó bazi, góror mazé sailé fottí uggúa fualla uggúa uggúa fen. Ói né no? Fen. Ebzahánar mazé fanná foredé fuain dine raite miliyóre 9 gónta gúm zade. Ho gónta? Íin cítkale, yá no yá. Cítkale 9 gónta gúm za. Ratiya 7 gónta, dinor mazé 2 gónta. Añára foraiyí de hétolla hoi fari de. E thaimor mazé óile ratiya 6 gónta, dinor mazé 2.5 gónta, 8.5 gónta. Eddúr gúm zade. E gúmor thaimor mazé yó goromor mazé ebzahánattú baáre neeli fare né? Duniyair mazé ebzahána loi ziyólhána loiyóre borabor. Ebzahána loi ziyólhána loiyóre borabor. Étolla éçe ebzahánar fuain bazi ól enguriyóre neçi táikke de fen sára. Ratiya lait no zoler, endilla bicí ebzahána nái, bicí modorosa nái. Asé de no né? Ó bazi ól, modorosar mazé añára zodi se modorosar mazé modot gorí no faillé, añárar thiain añárálla buliyóre jahannamor gañra bonibó. Allah Rabbul Alamine Kurane Pakor mazé formar, "خذ من أموالهم صدقة." Allar nobire hukum goriyóre hoódde, "Ó añár Habib, tuñí zaiyóre manúic ókkolóttun maloré, zokatore, sodkare, oba magi magiyóre logói." Kiyá? "تطهرهم وتزكيهم." Ítarar mal ziín asé, iínottú zokator maloré adai gorí felailé, sodkar maloré zodi adai gorí felailé, óde ítarar mal fak ói zaibói, saf ói zaibói. "وصل عليهم." Ar tarálla buliyóre tuñí dua goró. E Allar nobire ze duagán goitté hoiyé, e dua yián mufassirin ekram ókkole formadde, e tofsir yián mazé aiyóre, Allar nobiye zodi se dua e thaimor mazé ze honó uggwá maincólla dua goillé, zedún sodka goredde manúic iínolla dua goijjé, e dua yián bóle kiyamot aiyé foijjonto zedún musolmane Allar rastar mazé sodka goríbo, óde manúic iín beggúnor uore zaiyóre foribói. Kiyór dua goittó hoódde? "إن صلاتك سكن لهم." Óde tuáñr dua loi ítara duniyair mazé cántir zindigi gorí faribó. Ítara kiyór zindigi gorí faribó? Cántir zindigi gorí faribó. Toi añára ki sodka beci gorí naki oinno gín beci gorí? Keén hoón? Ó baázi, maar feçor mazé fua óiye, agor zomanar mazé kompiutar sai no faitto, e zomanar kompiutar sai fare. Ebela saádde kompiutaror mazé hoóde morot fua óibo bóle, kompiutar ó hoiyé de. Ebela ite manúic gorí félaiye, añár fua óile hoótto duwá goru zor goráiyum. Fua óile duwá goru zor goráiyum. Ebela eçé saádde óibar somot mazé dekédde óiba huzur fua óigiyoi. Ela moulovittú fusár lodde, huzur, aññí to manúic gorílam de duwá goru zor goráiyore mela goríyum bóli. Yá to eçé dekídde huzur fua óigiyoi, yá to goru ín keén goijjó? To moulovittú ki hoó foribó? E rak, rak, rak. Tor zor fua zettór mazé juan óibo, ó orot dibálla hazot aibó. Ó baázi ól, morot fuainde lajjo gorédde, thiañ bicí hóssa óileyó fuainde hamaiyóre aní dibó de. Yíanor acá. Fuaré zodi se tuñí elóm no cíko, tuñí zodi se elóm nize no cíkai, fuaré zodi no cíkiyaiyóre, nize no cíkiyóre, nize Kuranor hotá no fúni, ó baázi, nize zodi din dormottún dure tákodde óile, morot fua biyaiyó diba, thík asé, ó baázi, zettór mazé tuñí boro, tuáñr fua boro óibo, thaim yíanor mazé tuáñre baf de yían forisoi no dibo. E hotálla ei sairgán, ó baázi ól, Kuran hoódde íba bicí dami Kuran. Duniyair mazé zedún Allar banaiya mohluk asé, íba ki beggún mohluk. Duniyair mazé zedún ciz dehá zar, beggún mohluk. Ei Kuran zibá hoór, íba mohluk ne Hálek, yíanor mazé ektelaf aite aite, lasottún especial ekkán fotowa bair goijjé de, Kuran íba mohluk no, Kuran íba Hálek. Kiyá? Kuran íba óilde Allar kalam. Tóile hotá ín beggún Allar hotá. Íba mohluk óit no fare. Kuran mohluk óit no fare. E hotálla duniyair mazé zedún dami dami ciz ókkol dehá zar, ín beggúnor zodi ek falla de dóile, Kuran Córifor uggúa horofor tolottú dóttun noktá asé duwa cóñço cóñço, endilla uggúa noktar fuanot dói no faribó. Noktar fuanot dói no faribó. Aziya baázi ól, endilla dami Kuranoré añára hekarot gorídde, añára insa gorídde. Añárar dhoilla musolman, ó baázi ól, 100 bosór fore musolman ókkolottún Islam dormo zaiboi de Ruáingga koumottún. Yián 100 bosór age aiyóre Ruáinggar fuainde Islam hoódde jinis yiánoré fora felaibó. Kiyá? Añára elómoré no cíkaidde tolla. Allah pak añára beggúnoré e Kuranor elóm nize cíkibálla, fuaindóre cíkaibálla Allah pak beggúnoré toufik ata formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.